Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Esna Nala. Batang berita lemai tu. Siti pansik khas patut digaga bekaul enggau lumut ba tuju ngamatka juluk ati ngaga asil minyak ke tau dikena bilun. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pansik nya begunaka teknologi ke pemadu baru ke ulih ngaga minyak ari lumut tauka Sustainable Aviation Fuel, SAF. Jadi sekarang ini saya nak berkongsi dengan saudara di Petronas ini. Banyak negara jiran telah melihat kita. There are some countries they are short of space and they are short of energy. But they got talent. So they are looking at us and Sarawak being Sarawakian, we are hospitable people. Why not we work together? We got the space, we got the energy and talent can be trained. Iya bejaku munyi nya maya nemuai bejalaika pengawa ngagai Petronas Research Sdn Bhd di Bangi, Selangor sehari tu tadi. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari maya nya mega madah, kerejasama Petronas enggau Perintah Sarawak nya tau bendar ngaga asil mikro lumut enggau biofuel ari Sarawak kelimpah Kalimantan. Saya kerjasama dengan Indonesia di Kalimantan mengenai dengan carbon stock. Satunya pokok yang menjadi stok of carbon. Nombor duanya mangrove swamp. Kita punya mangrove tiga kali ganda daripada pokok. Dan Pulau Borneo kita banyak mangrove. Dan sudah tentu we can working with our neighbor Indonesia to preserve our mangrove, at the same time to manage our habitat in mangrove swamp. Dan ini sudah tentu dapat mengeluarkan apa namanya yang dikenali oleh dunia dari sudut mitigation of carbon. Dulu ari nya Premier Sarawak ngenataika jaku terima kasih ketegal Petronas ngelaluka penemuai iya ngagai Petronas Research Sdn Bhd di Bangi, Selangor. Iya madah, penemuai nya deka negutka agi pemanah kaul Petronas Sdn Bhd enggau Perintah Sarawak ba pengawa bekaul minyak enggau gas lalu diatu besaup ngaduka pansik bekaul hidrogen. Sudah tentu lawatan ini akan mengeratkan lagi kerjasama di antara Sarawak dan juga Petronas. Lebih-lebih lagi kita sudah ada kerjasama dari penggunaan hidrogen di mana Petronas telah berjaya dalam kajian untuk menghasilkan hidrogen melalui proses elektrolisis dan sudah tentu dapat mengembangkan lagi bagaimana kita hendak menghasilkan hidrogen sebagai alternatif energi yang sangat dikenali oleh dunia pada hari ini. Maya penemuai nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari dipebasa ngemataka pengawa nyain dua sempekat pemereti ati MOU, iya nya sempekat bekaul nyediaka electrolyzer H2 ngagai stesen minyak Darul Hana enggau Batu Kawa entara Petronas Technology Venture Sdn Bhd PTVSB enggau Opis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Energy enggau sempekat kerejasama teknologi minyak ulih dikena baru entara Petronas Research Sdn Bhd PRSB enggau SEDC Energy. Nangkan ke nya, Premier Sarawak dibai nemuai ngagai Galeri Petronas lalu mendingka penerang ari Tuai Pegawai Eksekutif Petronas Sdn Bhd Yang Mulia Datuk Tengku Muhammad Taufik bekaul operasyen enggau pengawa Petronas ba industri minyak menua. Bela datai maya nya, Sapit Menteri Kuasa enggau Pengelikun Rampa Menua Doktor Hazland Abang Hipni, Sapit Menteri Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol, Chairman SEDC Tan Sri Datuk Amar Abdul Aziz Datuk Hussain, Kaban Komiti Petronas Datuk Ibrahim Baki enggau Direktor Unit Pengatur Ekonomi EPU Sarawak Datu Doktor Muhammad Abdullah Zaidel. Berita udah tu. Pengerami Mantaika Main Asal Borneo BCF tau bendar diangkat nyadi pengerami mantaika main asal entarabansa dudi hari ila ke tau digaga nengah kerejasama Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak MTCP enggau Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia MOTAC. Sapit Premier Sarawak, Dato Sri Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, BCF keterubah diatur ba taun 2003 nangkan Pesta Sibu, pengerami nyambut milenium enggau Borneo Extravaganza. Iya madah nyerumba pengeransing sektor dagang temuai, BCF dipeda nyadi pengerami pemadu nyulut ba mengeri Sibu. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Pengerami Bantai Kemain Asal Borneo 2022 ba Dataran Tun Tuanku Bujang di Sibu kena Hari Dua tu tadi. Iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua madah, BCF bela nyadi pelasar ngenegapka agi ulah bebasa ke pangan diri ke enda sama bansa enggau jalai pengarap. Ke pemadu beguna ku iya, pengerami nya nyadi pelasar ke engkeman alai nempa penyerakup rayat menua tu. Pengawa bejadika pengerami BCF serak tu dirichah enggau macham program pemerintang mantaika pengaya main asal negeri tu. Bela datai maya nya Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua, Datu Doktor Penguang Manggil, Sapit Menteri Dagang Temuai Sarawak Datuk Sebastian Ting, Sapit Menteri Perintah Menua Michael Tiang Ming Tee enggau Adun Bukit Assek Chieng Jin Ek. Berita nangkan ke tu. Friend of River sebagi ari pelasar alai numbuhka ulah besaup mensia mayuh enggau Opis Sungai-Sungai Sarawak, LSS. Sapit Menteri Pengangkut Sungai enggau Tasik Sarawak, Datuk Henry Harry Jinep madah, Friend of River mega beguna nyadika mata enggau pending ngagai ejensi perintah ngambika ulih ngenataika riput bekaul pengelikun enggau pemeresi sungai ba menua sida. Iya madah program bekaul pengelikun enggau pemeresi sungai beguna dikena mai mensia mayuh lebih agi ngagai sida ti bekenaka perengka pengangkut sungai. Iya bejaku munyi nya maya pengawa nutup program bekaul pengelikun enggau pemeresi sungai ba Kampung Selampit empai lama tu tadi. Ba program nya, bisi 132 iku mensia mayuh ari genturung pendiau Selampit ngerejista nama nyadi Friend of River. Dulu ari nya, iya enggau bala bukai merau ngagai palan program lalu ngelepaska 15,000 iku anak ikan ngagai sungai menua nya. Berita di bau. Program Semarak Gemilang, program ke engkeman mai rayat nyungkak baru ulah angkun ke menua. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Sungai enggau Tasik Sarawak, Dato Henry Harry Jinep madah, program nya sebagi ari pengeransing nyaga ulah sayau ke menua ba rayat. Bejaku maya bejadika Program Semarak Gemilang 2022 ke diatur Opis Pemadah Malaysia Negeri Sarawak Japen di Tasik Biru Food Village empai lama tu tadi, iya madah program nya tau bendar suah agi diatur ngambi tuju program muntang dikeamatka. Iya ke mega Adun Tasik Biru madah, tiap iku rayat di pelilih Bau patut ngayanka diri temegah ati sereta pengangkun ngagai menua alai sida tau nuat tauka ngitang jalur gemilang. Dulu ari nya, Sapit Direktor Opis Pemadah Negeri Sarawak ti ngarika Direktor sida Aziz Abdul Rahman bejaku iya madah, program ke diatur nya sebagi ari kimpin ngitang jalur gemilang beserimbai enggau Hari Merdeka enggau Hari Malaysia ke deka disambut enda lama agi. Japin Sarawak mega ku iya bisi ngatur program Infiesta Pentorama ti digaga gempung tiga bengkah program sebedau tu iya nya Showcase Pentorama, Info Busking Pentorama enggau Pentorama Fit Dance. Aga berita di Sibu. Penyereta Agriculture Community Outreach Program ari sitak Kunsil Negeri Dun Tamin dikeandal ulih begunaka awak nya nambah pengelandik enggau penemu baru ba pengawa betanam betupi. Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang madah, sida mega nengah program nya ulih nemu nama bagi bantu ke bisi disediaka perintah nyengkaum baka smart farming ti dipekenaka teknologi baru. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Agriculture Community Outreach Program sitak Sibu bagi Dun Tamin ke diatur di Sibu empai lama tu tadi. Program nya digulu 240 iku penyereta ari Biro Raban Indu, Dun Tamin enggau orang betanam tupi ari Pelilih Selangau. Berita kenudi lemai tu bekaul enggau Pengerami Hari Sarawak 2022 ke deka diatur di Stadium Tertutup Sibu kena 22 Julai tu. Pemberita UKAS maya ngerandau beberapa iku rayat Sibu bela mandangka pengaga diri sereta gagit udah Sibu dipilih alai ngatur pengerami nya serak tu. Kebuah pia, laban ba sida tu awak endur sida bela nyambut sereta ngingatka sejarah tauka cherita lama maya British badu agi megai nengeri Sarawak kena ke 22 Julai 1963 suba. Sambutan Hari Sarawak tu bo first time bah ka Sibu tu. Kamek pun kinek tu rasa happy lah, rasa excited, rasa macam mau pergi rasa tek nak. Kat ya harap lebih banyak lah program tu ada ka Sibu macam program peringkat negeri, peringkat kebangsaan semua ada ka Sibu lah. Dan boleh lupa datang ke stadium tertutup Sibu pula. Penemu ke sebaka bela diayanka Wilson Ling In Long, iya alai iya baka rayat bukai bela gaga udah Sibu dipilih nyadi palan alai ngatur pengerami nya. Saya berasa sangat gembira dan bangga kerana kali ini kali pertama Sibu dipilih sebagai tuan rumah untuk menyambut sambutan Hari Sarawak pada tahun ini. Saya harap semua orang dapat datang dan menyambut Hari Sarawak bersama-sama. Selamat Hari Sarawak. Ba Amil Tuah, pengerami nya bela nyadi awak ngagai orang bedagang mit nambah penatai pemisi. Untuk julung kalinya, sambutan Hari Sarawak yang akan diadakan di Indoor Stadium Sibu akan menarik ramai pengunjung ke Sibu dan secara tidak langsung akan meningkatkan ekonomi kepada peniaga di Sibu. Okay, datanglah beramai-ramai ke Indoor Stadium bagi memeriahkan sambutan Hari Sarawak 2022. Selamat Hari Sarawak! Kelimpah ari nya, ba penemu Nadia Zainal, Hari Sarawak chukup besai reti ngagai rayat Sarawak lalu ngarapka bala mayuh semampai nitihka atur operasyen standard, SOP, nagang pengelekai Covid-19. Sempena sambutan Hari Sarawak di Stadium Tertutup Sibu, saya berharap agar orang ramai masih mengekalkan SOP, menggunakan pelitup muka dan menjaga penjarakan memandangkan ramai pengunjung yang akan hadir pada hari tersebut. Kita jaga kita, stay safe. Selamat Hari Sarawak 2022. Naka tu dulu edisi Malam Begulai enggau aku, Wesna Nala. Berita ke sili agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Mupuk dulu.